lai a lai kho ma lai kho ha si ka vun share ta lai i. Kan vun share ka vun share ta lai mipi pawl share van kan bawm ta u law zaangfah tein atu zan Pu Mon nih a kan telpi i Chinlung media kha rak kan share piak dih ding kan van in sawm hna zaangfah tein tuzan ah Pu Mon nih ral kan ral tuk ning cang kong update a kan tuah lai zei dirhmun kan phak timi update a kan tuah lai i mipi pawl thazaang chuah ding in ka van in sawm hna tuzan ah vun kan share piak dih cio ta u law zaangfah tein van share ta hna usih minung zakhat hrawng kan tlin cu kan thok ko lai. Van share ta tuah hna usih law. Kan van share hna lai. Mipi pawl share kan bawm ding kan van in sawm hna. Van share hna usih. Share van kan bawm ta u law mipi pawl kha za mipi kha zaangfah tein share van kan bawm ta u law share van i bawm ta hna u si law zaangfah tein minung 12 lawng nih kan share rih. Minung 12 lawng nih kan share rih. Kan zapi tein van share ta hna u si law minung 12 lawng nih kan share rih i 14 nih kan share tu minung 14 nih kan share i van kan share piak rih ko u ti kha van in nawl kan duh hna. Tuzan hi a herhmi lawng te kan update lai. A herhmi lawng te Pu Pu Man nih a kan update lai. Theih ding a simi vialte kan thei dih lai. Nan duhmi paoh hal khawh si tuzan ah kan hal lai. Keimah caah cun mipi kha thazaang rak chuah ding in vun hal ding in ka van in sawm hna. Minung zakhat kan tling. Vun share deuh ta ko tuah hna usih, vun share deuh ta ko tuah hna usih. Zaangfah tein. 112 kan si. Tuzan hi zaangfah tein tuzan hi a tlawm bik thongkhat tal cu kan hmuh ṭhan a hau mipi pawl. Thongkhat tal kan hmuh khawh lo ahcun uh, thongkhat tal kan hmuh lo cun mipi pawl san kan tlaih lo si lai cun puman a hmai zong khah si lai lo. Cucaah cun zaangfah tein vun share cio ko hna usih law tuzan ah thongkhat kan hmuhnak ding caah thazaang vun chuah ta hna usih law minung 26 nih kan share minung sawm zakhat nih kan share ahcun vei chikkhat te ah minung 200 hrawng cu kan si ko lai. Zaangfah tein vun share cio u. Si Olivia nu Cinzah hello Puman kan ngaih ning ti si Puman ka van ngai tuk ti Olivia nu Cinzah nih si hrim. Thazaang vun chuah cio tuah u law vun share cio tuah u law thazaang kan vun chuah cio hna lai share kan vun i bawm cio hna lai. Siseh khun khun zaangfah tein khun khun kha Pumon sinah kal nain an i hmu kho lo. Zaangfah tein khun khun nangmah nih hmasa bik ah hla vun kan sak piak law mah dih cun kan caan kan thok ko hna lai. Pumon sinah biachim lai. Hello, hello, ko ora ma. Ra ko aw. Se opo ka lawm. I tim u kan tlung lai timi hla ka rak sa lai. Nihin cu ṭuan tim bang. van ah zuang hin loin khuapau tlang sang ram dawh cuan rih lang thereng zai thiam te zong lungleng in an hram ve kei bang tluang dang zun an tlem ve rua Maw ram le khua leilua zo ah lung le na zual i tim u kan tlung lai semnak lungrual khua ah tluang dang lunglen tuar a har tuk ah cu ka thin nan nem he duh i len manh hlan ah usik ni nem te na liam tuan ai thla bang kai khirh ṭhan lai ti awk ni ṭha ṭung lo khuamaw chawlbuk panh tuan ko ne ning Maw ram le khua leilua zo ah lung le na zual i tim u kan tlung lai semnak lungrawn khua tuah lunglen tuar a har tuk ah. October cang sivang lunglen le dawt niang ngei a fak zei khi ka ta chun kho lo liam cia caan zong ruah nol awk in a vung har cang liam cia ka ruah ah lunglen a zual maw ram le khua lei luai zo ah lung le na zual i tim u kan tlung lai semnak lungrawn khua tluang dang lunglen tuar a har tuk ai. Ka lawm. Kan i lawm a khun a tuzan mipi pawl tuzan ah thongkhat kan ti i a si khawh si ahcun mipi pawl tuan te ah thazaang chuah van i zuam hna usih. Puman hi a ba puman zong nan hmuh lonak a sau lai i amah puman hrimhrim hi thazaang pek can ah zei kan ti lai mipi pawl puman thazaang pek can hrimhrim ah tuzan nan ngaihchiah nan chawva chuah u chuah tuah hna usih. Chuncung an khamnak kong, Tonzang an khamnak kong, Hakha Thantlang an i kah, Hakha Falam karlak i kahnak vialte update a kan tuah lai. Ral kong vialte update a kan tuah lai. Cucaah cun mipi pawl van share dih u, minung 300 van tling usih. Tu minung panga kan i duh. A share mi nih minung 47 nih kan 53 nih kan share. Kan zapi te kan van share ahcun a tling colh kan tling colh lai i kan thok colh ko lai. Minung pakhat cun vun share u si siseh kan tling colh i Pumon sinah kan kal ko lai. Tuzan hi tuzan hi tampi update kan tuah lai. Zeitluk in dah kan thazaang ṭhawn timi Chinlung media ah kan langhter ve lai. Kan thazaang a ṭhawng ko timi kha lang ve selaw. Hi kan siseh hmasa bik ah puman tuzan ah puman na kan telpi caah na cungah kan i lawm. Chinlung Media IO in na cungah kan i lawm tuk ti te kha hi kan vun chim ta ka duh. Cun mipi pawl tuzan a rak kan zohmi nan cungah kan i lawm tuk. Tuzan na rak kan zoh tikah kutput chawva te he kan ralkap hna caah nan rak kan telpi nak lai zong hi kan kan vun in sawm hna. Kan ralkap hna hi atu Chinlung media i tlang aumi hi kanmah pumpak ca a si lo. Ahohmanh nih fangkhat hmanh kan hmuhmi a um lo. Kan ralkap hna caah fangkhat nan pek ah fangkhat ning tiin a kaltu lio an har tuk lio si caah kan ralkap hna an har tuk lio caan te i na tangka fangkhat hnih te na rak chuahmi kha hika te hin kan rak i lawm tuk ngai. Miphun chung i rian na ṭuannak caah miphun ca i rian na ṭuannak hmual a langhnak te a si ve lai ti te kha hika han von chim ta ka duh i nan cungah kan i lawm tuk mipi pawl. Cuticun donnak cu si ko sehlaw hikan bia lei ah kan kal lai i Pumon nangmah nih hmasa bik te ah kan ral kong update van kan tuah ding in zei dirhmun dah kan phak timi update van kan tuah ding le mipi pawl donnak van chim ding in hmasa bik ah upatnak he caan ka van in pek colh le kaa lawm tuk e. Kan Ti atu bantukin caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hika hmun ah Chinland Tlangau i rian neimi hna pakhat cio nan cungah lawmhnak tampi ka nei i atu bantukin mipi ramchung ramleng an kan zohtu mipi vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka nei. Cun atu i naite thil Kan tupa kan naupa Joshua Wan nih vawleicung pi ah champion pi in kan hmuhpiak tikah hin kan i lawm taktak. Zeicahtiah khakha ral tuk liopi ral he i thuat liopi si i khakha zarhpini kha kan i pumh liopi ah kha si tikah a theimi nih an vun chim i kan i lawm dih kan i lawm dih. I khattelei in cun ral tuk liopi he bom he zen he lakah kan ralkap vialte kan lung an kan ṭhawnter, kan lung an kan thawhter, a thar in thazaang kan la ṭhan i Joshua vancung zongah lawmhnak tampi kan nei ti zong kha hika hmun ah vun chim ka duh. Cun atu lio i nunnak petu kan ralkap hna pakhat cio cungah hin upatnak kan pek hna. Cun aa khawng dengmi pum tlamtling lo vialte pasal ṭha hna cung zongah upatnak kan pek hna ti kha vun chim ka duh ko. Si, tulio cu nu le pa hna nan theih bantukin atu lio i Falam i a kaimi ral hi kan tuknak hi CNA cu thla sarih chung kan lut cang. Thla sarih chung kan lut cang. Tutan ral hi hlan lio i kan chim a si ahcun Second World War Dutiya kaba sit bantuk khan an kan phomh khi si ko. Khakha atu i an si u si cho a thar a kai le cangka hin anmah i an tactic zong hi an thlen i hi an tactic hi cu zei deuh dah si tiah cun vanlawng hi hlan lio ahcun pakhat pahnih a ra i ha bom thlak si. Atu cu pali in voikhat te ah pariat tiang chehchang cun pahra tiang ha minung a vanlawng hi takha an zul i bom thlak mi a si tikah a har ko i a har taktak khi si. Thla sarih chung cu hei ruat tuah u law thla sarih chung ral tuk timi cu ramchung ramleng hna i thla nan kan campiaknak le ramchung ramleng hna i mipi vialte hika hmun ah nan kan ral nan rak tuk ve hehchat nan rak thawh ve nak thawng in si i hi vialte phaisa a thawhtu vialte zong thla an kan campiaktu vialte zong nan cung zong lawmhnak tampi ka nei i hitin ka zoh tikah hin CNA cu a dang i tlangcung hriamtlai vialte hi atu hi hika han an ra pa an chuak pah dih ngawt cang i khi a minung weinak khi si lo an kan fak ngaingai. Zeitin ah hi tluk thla sarih chung hi cu ni fating ngawt in ral he i tuk atu bantuk cozah ai timi hi tluk hrambunh in sau taktak a timi a doh khawh le nan doh khawh le hiti nan kham thluahmah hi cu Khuaruahhar nan si ko an ti. Khattelei hei ruat hmanh u law, hi tluk an hriamnam le kan hriamnam hi ai thlau tuk cu. Mah ca cun kan ti peng, kan chim pengmi cu ral tuk cu lungthin si ee kan ti. Hika i ral a tu cuahmah mi CNA, CDF hmanh hi thla sarih chungah hin lungdongh loin raltuk lio cungah kan mipi hna a lungdongmi nan rak um men lai tiah ka ruah ko. Khakha lungdonghnak kan nei lo. Ralṭha taktak in atu Hitin raltu i a rami siloah hika hin zeimaw thil a la a rami hi hitin kan i ton tikah hin khi ṭihnak hrim khi an nei lo. Kan dawi thluahmah ko hna ti. A bik in cun tutan i an thil tuahmi hi vanlawng hi atu bantuk pali panga pi weekend pi bom rak thlak hi ti hin vanlawng pakhat nih hi tin a hel tikah Vanlawng thawng cu hei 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 ruat ko u law mah a hel pinak khin a rak thlak thluahmah hoi cu pakhat nih mu takhan an tactic hi si tikah khi thawngpang khin an kan tlerh i ca cu hika hmunhma ah hika hmunhma chechang hna cu hi Ngaihchia ngai simi cu kan ralkap hma pumi a phanmi hi hi zan ah an lau. An mang bantuk i an cang bantuk i an au. Khakha zei dah si ti ahcun vanlawng i hel i heh bom rak thlak kha a voi tam tuk tikah hin khi zei ka ti lai. An lungthin ah khan atu bantuk i a puak sawsawhmi siseh, zan an ih lio te hna hi ka hmun ma mu an ih lio te hna i i hi inncung khawng mu ka ti lai cu maka cung i thingthei maw voi maw a tlak ah hin lau sa ko an au ko te kha an lau i mah ta kha te hna kha an um. Khakha rak kan ruahpiak u law a zohmi vialte zei kan ti hnga? Hi ral hi atu tan zong nan hmuh khawh ka ta an kalnak an phaknak poah ah hin dawh mei in khang ko cu inn pawl hi mu. I a bik in hi kan miphun hi tlau selaw kan miphun hi an khua um hna hlah selaw kan miphun hi a dang ah tli dih hna selaw hi ram hi hitin kan chiah lai ti kha an tactic si ko. Miphun pi hloh an kan timh ko. Khua le peng le tlang hi um hlah seh ti kha an duh ko. Ut dih seh, kang dih seh ti kha an khuaruahnak cu si. Miphun um lo ahcun holh zong um lai lo cu. Miphun um lo ahcun biaknak zong um lai lo cu. Miphun um lo ahcun ram zong cu um lai lo cu. Khakha si caah fak do in khua ruat u law nihin ni ah nihin ni ah CNA hi 88 in ni ni tiang ah hin hitin fiang te chim kan duhmi hna cu mipi nih miphun le ram ca tiah mipi nih ral ka tu ve. Hihi a do an dohmi dothlennak hi a dikmi si ti a pommi tete nih ni ni tiang ah ramchung ramleng ah kan i cu a dang sui le ngun chawva hawi bantukin a chuakmi ni ni tiang kan hmuh lo tikah mipi hna nan lungthin bak in raltumi kan si. Cacun kan mipi hna nih hika hmun ah ral nan rak tuk ve i hika hmun ah nan ngaihchiah chawva nan pek ve si ahcun kan pawte khim ve. Cu ral kan tu kho ve. Hi tluk ralpi hi hi tluk hin i kan kham khawh ve, kan doh khawh ve ti kha hun chim ka duh. Amah vete mipi nih hi ral tuk hi a hau lo ti i nan kan hika ral nan rak tuk ve lo i nan phaisa nan chawva in nan tuk ve lo ahcun kannih cu atu ka chim bantuk khan ei awk din awk um loin harsa ngai in takhan kan thih tiang kan tu ko lai. Sanpio zong kan ei cang ko. Rawl lo zong kan um cang ko. Atu ral kan tuknak zong ah hin a che chang ah hin rawl hi ei lo zong si ko. Rawl ei lo zong si ko, ral tuk si ko. Khakha si caah hi thil a sining taktak khi si. Cun tutan ral kan tuk ni ah hin kan lungdong lo. Hmailei zong kan dong hlei lai lo. Hi tipi in kan miphun a that cuahmah mi, kan biaknak a that cuahmah mi, kan nunphung, kan ca, kan holh a thau cuahmah mi pa hi cu Kawl hi an zapi ka ti duhnak si lo aw. Atu bantuk dictatorship hei zo ko law Bogyoke Mi Aung Hlaing tu hi Tamara Mi Aung Hlaing ai thiang ko i kha amah lila kha sa ko i zo law hi ral kan tukmi a dik ma dik lo ti cun kanmah Asian man nih an pom duh ti lo cu. Europe pawl zong nih an pom ti lo cu. Atu hi a mualpho thluahmah cang. Atu hi phauna nan chuahmi nan len cang tikah atu hi khua a phunphun ruat cang. Innpa hmanh nih rem ti lomi, innpa hmanh nih zoh ti lomi, innpa hmanh nih pom ti lomi dirhmun ah a phan i khakha hei ti ko rua cu hi vialte a cannak hi ramchung ramleng nih hi dictatorship hi anasin hi bantuk minung hi bantuk cozah hi bantuk ziar ṭhalo neimi hi kan dohmi a dik a hmaan ti nan theih ruang si ko. Maka hi a tangmi kha cu an tang ve ko lai kan miphun zongah. Atu bantuk a tangmi kha ani cu an ralṭha lawlaw i ralhrang lei ah kan um tiah an i phuang lawlaw, an zoh lawlaw i theih lawlaw si. Mah nak cha atu bantukin ral kan tukmi au ti theih ko bu ah a pe duh lomi, a ṭang duh lomi zong kha khattelei ruah ahcun nan va ṭanh khi si cu ral ṭanh. Zeicahtiah hi tu kan tukmi hi sanit si. Phunglam an phunglam le an kalpimi kan duh lo ruang kan tukmi si. Kawl kan hua hna lo. Kawl kan hua hna lo. Mah caan an tuahsernak in an hmuh lengmang mi thil cungah kan lungdong hlei lo. Rawl lo zong ral cu kan tu lai. Nu kan i tawn lai lo. Nu kan i tawn hrimhrim lo. Si hi CNP. Nu ah kan kial hrimhrim lo hi. Chun zan khua kan dei ko. Zeicah miphun ca? Chun zan kan rethei ko. Zeicah miphun ca ram ca? Ei lo zong kan um ko, it lo zong kan um ko. Zeicah kan biaknak caah a si. Khakha si caah ruat u law ni ni tiangah hi ral tuknak ah biaknak lei i tel hlah u timi a chim ngammi kha tuah rih. Mah a chimmi kha hi Laitlang na tlum ngam hnga maw? Na biakinn dawh a khangh cu, na biakinn dawh bom a thlak cu, khakha si atu kan dirhmun cu. Mah ca cu hi a dik lo timi kan theih ko mi hi ti te kan kah khawh le hi tete kan kham khawh hi kei cu kai uar tuk. Kai uar taktak. Hi bantuk nai Chin miphun nih kan rak doh sual lai lo ti hi ka phang taktak khi si. Zei bantuk thazaang pi zong nei ko seh, zei bantuk a tik tactic zong tuah ko seh. Hi bantuk chiami na minung i an rianṭuan cu teinak an hmu lai lo. Mah ka thei ko. Pawngkam ram zong nih duh ti lomi mah miphun vialte duh ti lomi vawleipi zong nih an ti lomi law ka tukmi si cu kan dohmi si cu kha lio ah hin doh lo in rak um zei kan lawh hnga. Bak kha ruat ko law mah ca cun na ka taksi stone si zongah politician na si zongah Khrihfa upa na si zongah ka nei ko ti ai ti cun nan voi taktak ah cun hi donak ah hin tang lo hi hi kan i ah hin khattelei ah khin na ngam cun tang law law ko i phuang law law ko ka ka pasal si ka ka pasal si America ram te hna ummi hi ram ṭha vialte hi an miphun, an ram, an biaknak ca dawh ral an tuk cu. Khakha, khakha na, nai fian a hau. Khakha tam deuh hi pastor le an biaknak upa nih dawh an hruai nai ral an tuk cu. An tuanbia cio ah hin. Kannih zong zei kan ti hnga? Nihin ni ah kan bochanmi hna kan pastor vialte tam deuh nih hin hi ral nan tu ve tikah kan i lawm tuk. Khrihfa upa tam deuh pi nih ral nan tuk ve tikah kan i lawm tuk. Nu bu hna cu atu hi an ṭhang chinchin. Heh, an kan pek chinchin. Atu mino an vun cawlcang ve cang ramkip ah. Mah ka thazaang pi hi a ṭhawng thluahmah. Kan minung sinak ah kan eidin chiah tikah kan der ko lai. Sana kan lungthin zeitik hmanh a der lai lo. A der lai lo. Hi ka hmun ah kan ralkap tete an ruak an ratpi tikah hin nan kan hmu lo le si cu. A fak tuk. A fak taktak khi si. Ai peh tik na khua kan dei ka Khakha kan pasal ṭha na nusal ṭha na an donghnak te kha si ve tikah chet tiah kan si khawh tawk in hika hin kan vui hna. Hi cun khattelei ah hika hin kan ralkap kan pasal ṭha nusal ṭha hna i an kalpi tikah lamthluan khuakip nu le pa nih dawh an rak don hna i he tiah thla an rak campiak hna cu. A sawi tuk cu thih sunglawi tuk si cu. Atu ram chung kan mipi pawl hi an fim thluahmah an fim tuk cang. Zan tim zong an hngah ko mah ralkap a ruak kha mu. A bana bia vanzang tlang leisi cu vanzang tlang nih khi buar in khi lautu zotung in an don dih. Zantim sung an don ko. Ruah sur zong an don ko. Khakha. Ramleng nih nan kan theihpi lai lo ti ka phang ngai. Atu hi ramchung hi zei ral a rat sual lai tiin ready a si dih ko. Nun pa nai. Kan ralkap hna an hmuh tikah an tam an tam te maw, phyoye te maw, chuyi te maw, kuak maw, heh tete khan ti khawhnak ceu hi ral hi atu hi kan tu. Cacan hi ni ah Kawl holh un chim ahcun mi kung yang kung a hman cang tu hi. Maka sau a kal kho lai lo. Atu hi atu hi an si u si po si u si cho pa tactic hi sung peng ka nan theih ding ah. Vanlawng pariat te na wicket tuah. Baka kanmah lawng maw tiah a si lo. Kachin zong ah atu mah thotho. Karen zong ah mah thotho. Yakhai zong ah mah thotho man cu zeitluk dah nih lai. Khakha. Cha cun a thiam lo ka ti duhnak si cu. A ral tuk hi sau a nguh lai lo. Sau ngu lai lo. Hi pa ral tuk hi sau lai lo. Hi ni ah atu hi ka hi kan tlaih ni hna zong hal tikah minung an lo lo. Kan tlaihmi hna kanmah Chin miphun zong an va um chapchap ve rih cu. Khakha. Mah ca cu ni ni ah an tlaihmi hna lawng te tu ral ralram ah an thlahmi hna si i an ralchia taktak khi si ve. Khakha si tikah ral tuk ngam ve lo tukmi kha zeitin an tuah cun sir hna se chau an ei tal hna. Nizan ti ni na cu hika kan ralbawi pakhat rak tlung i chikkhat te ka pu hi ti an rak kai kan kot na an lil cuahmah ko bu an kai kho ti. Khi Yi thlai bantuk in ral hi an tu. A pana 700 an si ahcun 300 ter thih ding khin ti khin an rak cu khakha. Mah cun na cu zeitin na si ka ti le nan ṭih maw ti ṭih hlah. Atu a tangmi zong kan phuat ṭhan ko hna lai ti si ko. Khakha si ko. A tangmi zong kan ṭhuat thluahmah ko lai ti si ko. Khi kan lung khi an kan ṭhawnter tuk le upa pawl hi mu. Mah kha si tikah nihin ni hi kan Chin miphun ah a biapi bik caan si. Ni kan rawl kan Kawlram tuanbia le kan Kawlram ah a biapi bik caan si. Hi vialte C3C kan ti maw, NUG kan ti maw, atu kan form mi vialte nih a biapi bik caan si. PDF ca zong a biapi caan si. Ca cu hi tin kan zoh tikah zei a tuah poah ah hin zei a tuah poah ah hin a awng ming kho lo mi awng hlai hi. Ramleng kip zong a zoh law a awng ming kho lo. Khakha si caah amah le amah man i zeitin an um lai. Atu Naypyidaw ah an kah pah lamang cang hna khi. Rengkun lei ah Mandalay, Sakai, Magway kha cu chim hau lo si. Zoh u law an training an i pe thluahmah ve PDF pawl hi ka chim duhnak cu a chung i ummi Kawl miphun zong hi heh chate an karh chin lengmang. Ni nih ah raltuknak dik a hmaan ti a theimi mino hna hi atu hi atu hi hi ka tu anmah te an pe cu tu hi tlaih le zong hau ti lo an i pe ve. Mino hna atu lio chan te hi nangmah caan bak si. Mino hna, Chin miphun hna, atu lio hi Chin miphun ca a biapi bik caan si. Khrihfa ai timi hna ni nih a biapi caan bak si. Khakha si ca ram le ral ram i ral a tumi hna caah khua kan ruat cio, nan ruat cio. Nan ka zum lo ah zing na thawh in zei thawngpang na um ti kha si ko lai. Maka cungah khin zeitin a ral kan tei lai ti tu kha le zeitin a thazaang kan i pek lai timi a biapi bik caan si. Cacun hika hmun ah na neih phat neih lo phat ramleng ummi ni hna vialte zaangfahnak tein zaangfahnak tein na phaisa dollar fang hnih man i a ṭhahnem. Na phaisa dollar fangkhat na nih a ṭhahnem. Zeicah atu ngapih thawng hi kan meh aw bik ngapih thawng pe te me kan meh thaw bik si. Makhan na dollar fangkhat nih cun pali nga me a cawk cu. Khakha si caah zei kan ti hnga? Atu lio raltuk hi a biapi caan te si ko caah hi raltuknak lawng ah hin na lungthin hi um ve bantukin na ngaihchia zong rak kan umpi ve u law ti ka duh ko. Zeicah a Kawlram pi siseh kan Chinland pi siseh kan i fiang ko kan tei hnga ding hi. Ram kip zong siseh, foreign lei kip khi zo an i chawnhbiak zong siseh, teinak lei hi a kal ko. Teinak lei a kal komi caan te ah hin kan herhmi cu atu bantuk a thlan thla sarih chung hi ral kan tuk tikah hi a ral lei cawk ding hi a tam ngaingai. Khakha aho cio paoh hika zong hi hi ral kan tuk tikah khan zeitindah hriamnam le zeitindah si le ai tinak ah hika zong hi thil a theimi le a ti khomi nan si zongah hika camp-pi zongah hin a dang cu ka chim la a ye me lawng hi zahnih leng a si hi mino tete hi mu atu training a kaimi hi an tam tuk rih kha vialte zong hi sa ei kan duh ve cu the sang ah cun mu mah te kha ar pakhat te kha na dollar fang li nga nih tu to a cawk ko. Kha bantuk a si caah hika camp-pi zongah hi meh caah camp i ummi kan fanau le meh caah ti pek nan duh ahcun kan pastor sinah pek khawh si. A ca te tial u law. Khakha atu lio cu ral kan tuk mi cungah hin nan hmuh bantukin atu hi Hakha lei in an rak bawmh hna. Chuncung lei kha an kham tik hna tikah an kal ngam ti lo i i ṭhuat peng si. Hakha lei a rami kha atu i Hniarlawn thar lei in kham si ṭhuat si. Chuncung lei kha ṭhuat si i a kal lak lak kan um ko. Atu i pam lei hika lei Lai lei tinak hmun mai hi pi nan um ve kan um ve a kal lak ah. Falam lei tuak ah si cun ral an si kanmah kan si ral an si kanmah kan si khatalei ral kha ram tikin ai tu mi kan si atu lio hi. Tidim lei zong seh Tunzang lei zong ah seh Tun lei cu anmah zata lei he an si. Phuai nih an rak ni tiang cu nanmah na thlacam piaknak thawng kan kham khawh ko Tunzang lei zong. Ṭih nemmam lo. Ṭih nemmam lo. A sung zong kan pe lai lo. A sung ka khan ti ka to an kan tei ni si lai cu kan khan fawn lai lo an kan tei fawn lai lo. Khakha si caah na lungṭhawng ko. Hi kai ral atu cuahmah mi thlasari chung chun he zan he bom he zen he heh chek thi he hnai ah lak me ni lungdong lo mi cu a leng lungdong bia chim tuah hlah u law. Cheukhat ah cun na thawh le a i chawn bia cang ti a hau lo. Kan theih ko nanmah chim hau lo. Khakha zei kan ti hnga? Nangmah i chim seh, nang tuah ti kan piakmi hna cu thla rak kan cam piak u. CNF cu kum 30 le kum riat dan ah kan kal cang. Kan hi international zong ah si. Tainta i u atu NUG zong ah si. Tha tein mu policy tik nei mi kan si. Khakha cungah ral a tummi kan si. Khakha si caah rak kan zum u. Rak kan zum u. Kan miphun cungah kan tuanbia zong fawn. Meithal tlaih hi a fawi miphun. Meithal tlaih i dothlennak tuahmi hi taita vialte la kan miphun cungah a har bik si. A zeicah kan miphun nih a myotai seitat kan hi. Miphun kong hi kan rak theihmi a tlawm tuk rih, a no tuk rih. Khi vialte cungah siat a phi tha tein kan kal si. Atu Chinland in Chinland cozah in an i cawn dih cang hi. A fawinak in Kawl hi kan cawnpiak hna. Uk ning kal ding a federal si ko zongah Kawpai piaṭha si ko zongah Kawpai ocho si zongah atu hi kan tuah cang. Chin miphun cu atu khan mah khan Chinland cozah in khawngsi in kan kal cang. Kan cawn thluahmah. A cheu ai kal thluahmah cang. Khakha atu hi kawlpi an i cawn. Taita zong nih an i cawn. Khakha dirhmun kan si, ral kan tu pah, khattale ah sianginn kai pah, khattale ah sizung an ti pah, khattale ah ṭhanchonak kan ti pah. Khatakhat a kalmi a ka kip in a kalmi kan si caah a ka kip in a kalmi kan si caah zeitik hmanh ah nihin ni tiang ahcun mipi nan kan umpi, nan kan dirpi. Mah atu zongah America hna cu ramleng i ummi kan upa hna nih local in siseh, central in siseh, cun ramdang hna nih ram bawm in innkip ah an ra lai. Zeicah takhan an tuah ti cun a biapi lio caan bak hi si caah hei hi kan duh bak ko. Mah ca cun na nun cung caan tawite ah mah na neihchiah kha miphun ah hei rak tu ve ko. Minung pakhat na si zongah, innchungkhar kha na si zongah, biaknak Khrihfabu nan si zongah, nubu nan si zongah, mino bu nan si zongah, nihin hi ral kan tu i a biapi bik caan si caah hi na ngaihchiah hi ui hlah. Ui hrimhrim hlah. Na ka zum lo ahcun atu kha pe hmanh. Nan chungkua nih pe hmanh u, minung pumpak in pe hmanh u, naa lungsi hrimhrim lai. CNF CNA ah pe hmanh u, naa lungsi lai. Zeicah kannih cu atu vanlawng pariat te hna, pali te hna pumpai si. Hi lakah hin ṭainta dang zong nih an kan uar. Kan lungthin hrimhrim kha kan meithal naihmi le kan hriamnam naihmi kha hei zuah ko law a dang ṭainta lak ah cun kan thlacham ve cu aw. Mah me cu hnu kan kir lo, mai kan nawh chih peng ko lai. Kan nunnak um tiang kan nawh chih peng ko lai. Nang zong na nunnak um chun te ah hin na ngaihchia he na thlacamnak he na rianṭuannak hin ramchung ramleng hacang rial in chat tiah nam chih ri ko hna usih ti kha vun sawm le chim ka duhmi si kai lawm. Kan beng lai ha tuk. Siseh mipi pawl Kumon nih a chimmi nan theih dih i tangka kha zaangfah tein a chim chung kha nan rak rawn ko nain atu tangka van rawn ta hna usih. Kumon um lio ah hin zeipaoh si khum ah thong hnih thong thum tal hi cu si ko seh hmu ve ko tuah hna usih. Uh, mi sawsawh na zei kan ti lai kanmah bantuk sawsawh te hmanh kha vei zei kan ti lai tlang kan rak au kan rak ṭhut tikah nan kan dawt i thongkhat hi cu nan chuah tawn ko. Tuzan a kan zohmi hi zariat zakua reng lo zakua ti awk kan si cang zakua ti awk kan si tampi nih nan kan zoh hi vialte nih dollar zakhat cio nan kan pek ahcun sawmnga cio nan kan pek hmanh ah a tam tuk cucaah cun mipi pawl thazaang rak chuah ding kan sawm na cun pakhat te comment ṭhalo kha rak ṭial ti duh hlah hau lo hna khi zei kan ti lai nan ca ṭhahnem hlei lo cu mah kha nan ṭial mi kha hau lo makong ne comment di no no ṭhem ma ye cha ba ne ro no ṭhe ye ne cun no ka block lo le in makong bu lu myo a chin chin ni ba ma cu ma si de comment မျိုးဒီလူမျိုးအတွက်အကျိုးမရှိတဲ့ comment မျိုးတွေကျွန်တော်တို့ဒီမှာတိတ်မလူချင်ဘူးဟိုကိုယ့်အတွက်အကျိုးကိုယ့်အတွက်လည်းအကျိုးမရှိဘူးလူမျိုးအတွက်လည်းအကျိုးမရှိဘူး Miphun ca zongah herh lo ṭhathnemnak ngei lomi pumpak ca zongah ṭhathnemnak ngei lomi te hna kha vei rak kan comment tuk hlah u law ti te kha van chim ta ka duh i hikan siseh law update van kan tuah ta lai update kan van tuah ta lai i mah update dih tu ah hin puman kha bia kan hal ṭhan te lai. Hika hin zing ei chi sia khel hei ti bantuk te pawl kha khi Kawl holh na thiam chun te na van ṭial mi si lai ti dai te khan rak um law culo cu kan in block sual lai i mipi zong nih an in theih mi na si nangmah kha a ṭha lo. Comment kha dawh dawh te nan dawh te nan ṭial huam lo si le ṭial lo te khan rak um ko law cun zoh nan huam lo si le dai te khan rak chuak ko law nanmah caah khan nanmah zong nan thinlung dam lai a ṭhu tu ca le mipi dangdang ca zong khan an miphun funtomnak lawng hi kan chimnak hmun si ti kha van chim ta ka duh Cincin update van kan pe ta law Cincin update a kan pek chung hin nam van kan rawn piak nak lai zong kan van in sawm hna kan hrelhmi um sia cun update kha comment ah rin kan tial piak chih ding zong in ka van in sawm hna vai adang tuzan a lutmi deuh lawng kha van update rih lo ti avai kha update tuk rih lo in. Hello hello, ko nan thei kho maw? Siseh, update ka rak tuah colh lai. Hrambik nawl cheuhra cheukhat caah tiah dollar 160 le fang hnih. Cun Cungthang dollar 1500. Cun Van Hre dollar 50. Cun Sanzi dollar 50. Cun Zangkung dollar 100. Cun ka hin Thang Thang Hei kan ral teinak caah tiah dollar 100, Khamh Bik dollar 100, Lalhmun Banawh Tlang dollar 100. Hihi tunai tiang ka pu biachim chungah kutsamtu an si i thongthum tal kan hmu lo cun kan timi chungah ka pu nih biachim chungah khan dollar 2160 le fang hnih kan rak hmuh man cang i petu vialte cung kan lunglawmhnak ah zapei thang tak kan vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. E thongthum cu kan hmu hrimhrim ko lai timi zumhnak zong kan nei. Petu vialte nan cungah kan i lawm. Ka lawm u pawl. Siseh a tampi na van kan update piak mipi pawl thazaang vun chuah ko tuan hna usih tu zan hi kan ngaihchiat lio caan si kan lungrawh lio caan si nan theih dih thawngpang hitin kan i domh lio caan kan thin zong kan i domh kan ngaih zong a chia kan lung zong a fak sihmanhsehlaw kan lung a fak kan ngaih a chia ti ngol awk kan ṭha hna lo cucaah cun titi hin kanmah zong tlang kan au zungzal nak hi si sisehlaw puman zong aa vun manh luklak kar ah cincin nangmah lila nih hla fungkhat te van kan sak piak ta law hla na sak hla na sak chung cincin nih hla a sak chung ah khan tangka vun kan rawn piak rih ko law zei kan ti hnga mah ti cu mipi pawl van in nawl kan duh ko hna mah din puman biahalnak in kan lut lai bia ṭha ṭha kan hal lai Cincin siseh nangmah sinah caan ka van chanh ṭhan cu le. Hello, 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 siseh. Jerusalem lengrual timi hla ka rak sak lai. Jerusalem lengrual keimah ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli tlak in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti, midang ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli a luang bal maw? Maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Thiang Thlarau i lurel nak cauk nganpi ah na min ai ṭial cang maw? Lanhtak na si sual maw? Nupi ṭhit puan ei in thlarau rawl danghnak ah chungkhar tling nan ra maw? A baumi nan um maw? Maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Vawlei khua caan zoh ah thiamphei fung khawh bangin dinh ni caan a ngei lo kal in an liam lengmang Kaltak na si sual lai, lanhtak na si sual lai. Zion lawngpi chungah chungtling in nan lut maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Hello. Hello. Uh, update kha cincin a lut ko na sak lio khan a lut i uh, ka keimah nih ka van update lolo lai i na ready lo sual ah. Cincin nih a van sak khan Tanmang Sushi uh, zathum Bualtak khua si. Cun Dawtcung family kan ralkap dirkamhnak caah ti Dawtcung family 50 si. Nan cungah kan i lawm tuk. Cincin a van sak chung te nan van rawn mi kha cincin a van total chih te lai i amah nih a kan thanh te lai. A ṭha tuk. Zaangfah tein tang tan mang kha van chim ta ka duhmi cu kan i lawm tuk. Tan mang hi Bualtak cu ka theihmi si. Ka theihmi si, mi fel te si. Hi kan tu zan ah Bualtak tan mang na min te ka rak hmuh caah hin kei zong thazaang ka lai i ka lawm tuk, pumpak hrim ka lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh i mipi pawl thazaang van chuah ko hna usih. Puman a ṭhut zan ah thong thum tal kan hmuh lo ahcun cun amah zong lakphak dinnak hna dinh khawh si. A tar ve cang puman hi, a thinlung ṭhawng rih sina hmanh sila a tar ve cang i sinain a thinlung ṭhawng nun khuasaunak Pathian nih a kan pek piak lai i hika han puman a hal in van in hal ka duhmi cu a luancia kong te ral kong ral kong kan van in hal hlan deuh te a luancia kong te van in hal kan duhmi cu hitin si. 2013 lio hrawng ma si khual lio hrawng ah dik US ah khan rak phan bal i mah na rak phak lio ah khan meithal cawknak in an rak in vahpi i nan rak vak ngai i mah khakha meithal kongkau kha zeidah a lawh, an caw lo hei ti bantuk, meithal zong an hmuh an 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 i ṭhawnter lo hei ti bantuk kha a chimmi an um pah tawn. Mi nih an ka kuatmi si hi CNF hi ṭhawn taktak an duh lo caah a si hei ti bantuk te hna khan a chimmi khan um pah tawn caah cu pawl a chimmi cung i bialehnak tete zong siseh, cun tu lio Tonzang kan update, Tonzang dih in Hakha kha cu tlawmpal na van update pah cang ko. Tonzang zeitluk dirhmun dah kan lawh hei ti pawl kha, cu pawl cu van kan chim chih ding in upatnak ka van in sawm ṭhan i a voi hnihnak aa lawm tuk e Pumon. Na aw na mute i na aw kha na aw kha van i thanter law mute te kha na hmeh i. Speaker te kha na hmeh sual i an mute tuah piak awk na ṭha hoi lo. No. Ka pu na phone a tang i. A ngah cang. Ngah cang. A ṭha cang, chim khawh si cang. Ti America zong siseh, Australia zong siseh, Norway man kha kha lio kha week khat te ah khan ka kal i mah i hriamnam kan timi kha minung pakhat ah dollar 500 kan ti lio ah khan amah 1000 a rak si ka phak ahcun na theithiam maw? Makha keimah pak nih ka kan aupi i kan pu le dang zong nih an aupi ve a chuakmi kha hika kan phak tikah kan cawk bak ta. Hodah a cawk lomi timi cu si hnga kan cawk bak amah vete a bupi khin kan cawk kho lo. Ya ti cu a bupi cawk dingah hlannak voinak kha kan nei lo tikah hi Uikhat cawk ah hin pahnih thum pahnih thum tete kan cawk i kan rak cawk ko ee, kan i hleng hna lo ee ti te kha hun i leh kan duh hna. Atu zongah meithal hi hechet te an kan bawmmi atu lio cu drone le meithal a kuan hi kan herh bik ko. Zei kan ti hnga? Drone hna hi a bupi nan kan cawkpiak khawh ahcun kan i lawm tuk hnga. A kuan pawl zong hi a cun hi kan i hleng hna lo tha tein mah le kan khap tawk i mah i a chuakmi te khan cun kan cawk ko ee a meithal cu ee ti te khan vun i leh ka duh ko. Cun Tunzang lei hi nizan tiang ah khan cun an rak kaimi kha kan nau le nih hin kan ralkap nih hin Maka lei i ummi khi kanmah CNA kan um. Cun Zoland CDF an um. Cun Tunzang CDF an si i makha amah ralhrang hi kap hnih an ṭhan i an ra makha an hnu le in phiat hna i ka ruah dan ah khan an thi ngai. Mah hin vei ahcun ZRA kha Kawl ralhrang khan a tel ve tikah ZRA ZRO zong khi an thi ngai ve ti kha si ko. A hnu bik thawngpang update kha cu nizan tiang mu. Mah kha kan i lei kha him tein kan um ko ee ti kha tunzang lei thawngpang kha takhan in let ko ning aw. Atu bantuk in he tiah ngaihchiah chawva a chuah thluahmah mi a chuah thluahmah mi na lungthin kha nangmah bak nih na theihmi si i fangkul zong chuah ko fanghra zong chuah ko ningzak hlah atu lio cu a biapi ko na chuahmi ti lungthin khan nangmah zong nai uar ko nai uar ko ka chuah bak atu lio a herh ca na ti ca khan si kan i lawm tuk ti te kha vun chap ka duh kai lawm. Ca a ṭha tuk. Kan fiang pah ngai ko hna i atu hi kan har tuk caah tu lio kan har tuk caah ral tuk a har tuk caah cu cu caah cun tu lio hi tangka hi a hlei tein kan van in timi hna hi si. Update kha cincin a um ma update kha zaangfah tein a um ahcun update colh lengmang ko usih law mah hin bia kan hal lai i I Pumon zong kha lakphak didinnak te pek khawh si zei paoh si khum ah an ba ve cang an upa ve cang. A phone zong ai chikhat te mu a phone zong hi a rawk tu khi kanmah kan chimmi khi a thei tuk lo a hna ti khin a ngaih. Phone zong hi cawk piak hau. I ta bo cu khi hei chim bia ka si. Tin a hna a ngai di nu tin a chim. Tin a ngai than a chim ma cha cun a phone zong hi a rawk. Lakphak dinnak zong ngei lo upa cang. Hi zei paoh si khum ah mah kha cu bia hlei tein ka van tenh mi kha si. Kaa lawm chinchin update ti um ahcun van kan update piak ta law. Siseh, sorry. Erbil family nih dollar 100 cun tunai Cungthang tiah ka rak update mi 1500 kha 3000 pek ding in a kam ve mi si i Cungchin Thang ti rak si lai. Cun a dang update ka rak peh lai. Thla uk dollar 50, Cungchin Keiro dollar 50, cun Salai Sang LIC nih Pumon caah tiah dollar 100 hihi tu a rak lut chap mi a si i lunglawmnak zapei vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih alazan thluachuah in pe ko hna seh. 3000 tal tiah kan ti i atu hi 2700 le ti hrawng kan vun hmuh cang i dollar 300 hrawng te lawng a vun i duh cang caah dollar 300 cu zaanghlei kan cawi piak hram u tiah zaangfah nawl kan duh hna. Ai atu i upawl nih chim bang ka pu hi a ba taktak mi si zingka zong ai tin zum ṭhut ah hin a ra tawn cun a khem i khual vialte hi a sin ah a bawi he bawi lo he zei bantuk khual paoh umnak ṭhutdirnak a simpi lomi vialte cu ka pu nih hin don i zohkhen dih peng kha a si. Zeilei paoh ah a re a kan theihpiaktu a si. A kum upa cang nang ka ba ti um lo a herh ahcun mino bang khan a herhnak paohpaoh ah a cawlcangmi kan bochan tukmi a si caah tunai zong ah minung pakhat nih laksawng na rak kan pekmi na rak pekmi kan hmuh i kan i lawm tuk timi kha keimah zong nih vun nolh chin ka duh ka pu zong Bawipa nih nun sau ngandamnak kan pek piak chin ko seh ka lawm u pawl. Okay, siseh kan i lawm tuk. Ṭhat cung ceu ceu kip timi khunkhun kha hla kan sak piak sehlaw zeidah a kan fial timi hla kha kan sak piak sehlaw Besi Lal Rin Sang sakmi kha a ti 50 i a tangah hin 50 in ka request tuah lai a ti si rak request an sak piak lai a um si ahcun a rak i ready te law mah kha kha hla kha i hihi tang tangka kong kan chim lengmang mi tu minung 800 nih 900 nih nan kan zoh i minung pakhat nih 50 cio nan kan kuat cun 2000 4000 si ko lai 4000 5000 cu fawi tein hmu ding kan si cucaah cun zei kan ti hnga mipi pawl thazaang chuah ko tuah hna usih cun Pu Mon hi hika hin an thinphang pahmi an ṭih pahmi cu Tonzang hi an kan lak sual lai an phang Tonzang in an ra lai Falam lei in an ra lai i kemh hna hi an kan la sual hnga maw kemh hna hi kan i kham kho lo sual hnga maw ti te hna kha mipi thinphang an um pah caah cu kong tete zong cu siseh cun CNA CNA hi zeitluk in dah kan ṭhawn a hauh i zei dirhmun dah kan si ti pawl zong cu vun kan chim chih lawlaw ko seh law tiah khan an ti i mah cu te cu vun in hal chih ṭhan ka duh ko ee. Cun vei zong kha Siseh ka lawm. Lai kua te hna kha tah kanmah ma kan um mi zeidah an um hei ti bantuk kha kan la kho cang maw hei ti bantuk pawl kha. Aw Laikua cu kanmah nih kan control khawh ko cang. Atu meng 16 kan ti cu meng 16 lei lawng khan um i a Laikua le atu Chuncung karlak hi si rih. Sana Falam le Hakha karlak hi tlawn kal khawh cu si rih lo. Falam le Hakha karlak lampi kha tlawn kal khawh cu si lo. Atu ka chim bantuk Falam lei in Hakha karlak ah khan anmah ralhrang an um, kanmah kan um, ralhrang an um, kanmah kan um. Khi Hakha tiang khi ai peh ko. Mah a si caah mah te kha te kan thei lo tunzang zong cu tunai kan chim bantuk khan nihin ni tiang ah cun CDF Siyin siseh, Zoland siseh, CNA siseh mah te khan kan um hna i Pathian in kan umpi nihin ni tiang kha cu kan ṭha ko, kan ṭha ko. I CNA cu ṭhawn kan hau ko. Hitin hei chim ko ning aw. A bia Tunzang CDF khi atu CNA nih atu i Mara lei va kap ti si an ra lo. An rat man ah tlawmte si lai. Khakha a bana bia mu. Cacun CDF pawl hi local an si caah an local doh lawng ah hin tha an pe. Kan i CNA cu kha si lo Chinland chungah a herhnak pu ah khin ummi kan si ah thla sarih dawh kan si cang cu CNA hi kan ral tuk hi. Khakha kan i hleng hna lo ee ka ti pengmi hi kum 30 le kum riat dothlennak a tuah cangmi kan si i mipi hlen kan i tim hna lo. CNA nih hin mah kha si caah atu CDF pawl zong cu an local cio i ral um lawng ah khan biatak tein an ṭang. A dang CNA anmah hmun ma si lomi kha cu khi a har ngai. Khakha atu ka hmuh ning mu. Khakha si caah CNA hi khi kan ṭhawn hau ko. Atu ma khawh an zei ral dah um ṭhan rih timi cu nan theih ko i khakha si caah CNA rak kan ṭhawnter ko u. Kan Chin miphun issue ahcun CNA hi rak kan ṭhawnter ko u. Khakha. Atu cu nizan nizan i a rami hika i kan ralkap hna cu thla thum chung kan i CNA hi kan i thleng lo cu. Tuzang mi tuzang thuat si ko. Tidim mi nih Tidim thuat ka si ko. Atu Falam lei ti le Falam lei thuat si ko. Hakha lei ti ma anmah le tama tama kan um tikah hi tin he ahcun tama zong he kan i bawmhter hna. Kha kha si ca a CNA kan ṭhawn lo ahhin cu a ngah lo. I atu ka chim bantuk CDF cu anmah local pawl an umnak cio lawng ah khin biatak te an ṭang. Sana hei chim ko ahcun an lung zong fak hlah selaw an local cio zong ah CNA nih bawm hlah selaw zeihmanh si hlei lo. Mah kha mipi i fiang ko u. I fiang taktak kan hau cang ee atu tan ah hin cun kum 30 le kum riat kan kal cang i kan ti peng hna. Sana local CDF cio an vun chuah cio tikah le kum khat ah a kum nihnak cu an ṭan ṭha ngai. Kum nga kan kal hi kan si ko nan hmuh ko hi. Kan mipi hna aho hi dah aho si ti cu nanmah nih i thlek cang law ka duh ngai. Kum 30 le kum riat chungah ka hi ramtang ah a pe te ni ni tiang ka um ko. Ca cu hi CDF kong hi a thei pawl zong ka si ko. Cu hi CDF hi an thawk ka te hi khai training a pe mi zong ka si ko. CDF leader pawl a ṭhami cu kanmah ṭha te ummi cu an ṭha ve thluahmah ko. Chim ngai lomi cu hiti in si ko kum thum li ah. Khakha. Ca cu nihin ni ah kei cu ka chim peng. Nihin ni ah politic caan si lo. Kan ram chungah politic khel lo. Ramdang zong nih rak khel lo. Zei kan ting ah pastor zong nih rak khel hlah u. Nan khel cu nan kan khel rih cu nan duh cu Kawra hrang i kap u ca. Pastor cheukhat mu. Khrihfa upa cheukhat mu. Kei cu ram chung zong ka chim ko ni ni ah ram chung ah CDF pawl an si zong ka chim ko mipi si zong ka chim ko. Ni ni ah politic khel caan si lo ral tuk caan si. Khel ding politic cu hi C3 si in NUG in kan khel ko. Maka chungah a chung ti rak len cu kan i theih ko hna. Kan i chim duh hna lo le si ko. Yeah, ti cun Pathian zaangfahnak ramkip zong ka rak phan ko, America zong ka rak phan ko, Norway ding Germany zong ka phan ko. Aho dah aho in city zong kan theih ko. Nan rianṭuannak zong nan lak lamang mi kan hmuh ko. Lungrual lai lungrual lonak kan a si sual lai kan ti le kan thawt lo si ko. Ka ca cun nangmah te kha aho hi dah aho in si cang i ṭha te rak kan siat nu law khakha atu lio cu CNA cu ka ṭhawn bak hau kan ṭhawn hau atu Mizoram le Malaysia pawl a hlan i zeiti maw i a simpi lo a chuak ṭhami CNA zong an rak kir ṭha cu cun a Mizoram lei siangkai mi zong rianṭuan mi zong an ra thluahmah cu Delhi zong kha rak ra u ramchung zong rak ra u ni cu khatal le khatal in na tlik zong ana nuam hlei la lo Hi ti ahcun minung cu mah le chan in ummi atu lio te chan i mino kum 16 in kum 30 le kum nga a simi mino nangmah caan si. Ram chung ummi mino hna nan si. Ram le Lai tla ta dak i mipi pawl ruah zia vun kan thiam mu law. Uh, hika hin tunai a chim bantuk khan si. CNF CNA kha kan ṭhawn bak kha hau. Si a lut ṭhan ko i chikkhat te van i ngang ta ko hna si law. Biahal ding tete tampi a um rih. Mah dih hin bia kan vun hal ṭhan lai i kan aw na vun thei kho maw? Man hi a lut ko i. Eh, siseh, cit ah han vai khun khun nangmah nih hla vun kan sak piak law pumon hngah pah ah hla hi eh kha a ngah cang. Na vun tlau ta i na line kha na phone kha a chiah a chiah zong an i chiah ko law na aw kha aa mute i kan thei kho ti lo. Na aw te kha vun hmeh ṭhan hau. Na na aw kha aan mute na tuah ṭhan hau. Na aw thang lo. Na aw kha aan mute na tuah ṭhan hau. Speaker te kha na hmeh ṭhan hau. Aw kha ṭha cang. Oh, Mm -mm. okay. Aze. Ramleng i tu hi kan mino hna tu hi ra thuahmah cu zeidah ka ṭuan khawh lai tiin daw ramleng i mino hna hi ka an ratan cu kan thazaang i a atu hi doctor te siseh nurse pawl siseh atu ramleng an ra thluahmah atu zong an ra hi an um ko an min chim ka duh lo khakha ramleng mi ti an rat tikah cun hi kan lung hi ṭhawng tuk ramleng mino hna ra u ra u atu na chan si na caan si nangmah na thluak caan si nangmah na thazaang caan si ralṭha u kan miphun ah ṭha u kan miphun ah ral hi ṭha ko u sih ralṭhat i mah le a caan te le a cing i rian ṭuan khawh ka si ko Pakhat na theinak na hngalhnak na mino si na ihpi lai maw? Nai hngelhpi lai maw? Mah khan ma na hrial peng ko lai. Pasal kan miphun i atu hi kan herh bik caan ah kan biaknak lei zongah rau mah ca cu zei kan ti hnga mah ca i a ni kan zulh thiam i atu a caan lio te kan kal thiam i a herh bikmi kan miphun nih a caan si caah kan i sawm kai lawm. Seh kan i lawm kan beng lai. Mah dih hin a biapi takmi pakhat kan hal rih lai. A biapi bakmi pakhat kan hal rih lai mipi pawl vai ak man kan leh rih lai. A khun nih hla kan sak piak lai. Hla request te kha van kan sak piak selaw Mah chungah khunkhun nih hla a kan sakpiak chungah mipi pawl thazaang rak rawn cio ding kan van in sawm ko hna. Tangka tampi tuzan cu hmu tuah hna usih kan ralkap an thazaang ṭhawng ṭhan seh. Siseh khunkhun nangmah sinah caan ka van pek ta lai. Siseh upa ka lawm. Hla request tu cungah ka lawm mah hla hi ka sa bal lo i ka van i palh sual ahcun van ka theithiam te ko. Ni law timi ka van nawl kan duh. Zeidah a kan fial timi si maw Paul? Si, si. Sermi thil hna hi zei he an si? Zungzal hnangamnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdimnak lawng maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Zeidah a kan fial zumtu nang le kei mi vialte kham an conak hnga daithlang ding kan si hrim lo caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u si law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiam nak le rumnak na thil ti khawhnak hna hi a sunparnak ca si hnangam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cu a sunparter hi kan rian ngan bik a si. Zeidah a kan fial zumtu nang le kei mi vialte kham an conak hnga Daithlang ding kan si hrim lo caan ṭha a um lio ah hin ṭuan cang u si law kan sining a dihlak in Bawipa nih an pekmi fimthiam nak le rumnak na thil ti khawhnak hnga hi a sunparnak ca si hnangam daihnak le lawmhnak laksawng a comi nih cu a sunparter hi rian ngan bik si dawtnak chim hi kan leiba ngan bik a si. A rak ṭha tuk eh mah hla cu vei hla request tu na thiam na men lo si kan i lawm. Ah hika hin vei chinchin zaangfah tein update kha kan ngei ti maw zeizat dah si zeizat dah kan i duh ah thongthum kan tlinnak ding ah zeizat dah kan i duh laksawng telh loin puman laksawng thongkhat le zanga ah zakhat hei ti bantuk a khun hla request nak ti pawl kha telh loin thongthum kan hmuhnak ding zeizat dah kan i duh ti te kha mipi sin thawng vun kan thanh ta law ka lawm. Siseh atu kha Ṭha Cung nih khunkhun hla request nak dollar 50 lawng kha a lut chapmi um rih i Pumawn laksawng le khunkhun hla request nak tel lo in cun 2712 kan hmu cang. 2700 le fang 12 si i laksawng pawl he tel ahcun 2800 le 60 le fang hnih kan hmuh cang. E zatuak in chim ahcun dollar 200 hrawng te thongthum kan tlinnak ding ah kan i duh i zaanghlei choi ding khan kan sawm than hna. Khunkhun le sak lunglawmhnak he hla request tu cungah lunglawmhnak zapei vun beng pi ta hna sih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuah in pe chin hna seh. Ka lawm. Si, buaktlak in thongthum tlinnak ding caah 300. 300 300 a kan kuami bak nih khan kan ngol ko lai. Mah 300 te a kan kuami hi a kan bawmtu bik nan si. A hlan zong nan kan bawmh zungzal. A hlei tein Sanzi kan i lawm tuk cun i kan tial tling Salain sang mu kan i lawm tuk hna nan mah hi a zan fatin bak nan thawh i nan min hi kan chim zungzal ve ko. Zei paoh si khum ah nan cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Dollar 300 ah duh. I dollar 300 kha atu puman nih a chim chung bia ka van hal lai. Puman a chim chungah nan kan rawn piak cun kan ngol ko lai. I mah hi te hi si mah hi von in hal kan kan a line khi tik pa i thei ti hnga ma kan awn thei ti ma puman amah khi cawl ti lo i. Hello. Puman hi a cawl ti lo i a kan aw hi a thei hoi ti lo a diar. Amah hi si. Update kha van peh thluahmah ko law cincin van hngah pah ah puman van hngah pah atu a van lut tharmi kha van peh law. Siseh ka hin update ngan taktak rak um i kan chairman kan president hlun ti ko si kan chairman hlun Pu Bawi Cung nih ka kawi caah tiah dollar 100, Cincin caah tiah dollar 50, Khunkhun caah 50 si i atuzan cu ka dawtmi lawngte nan si ai a ti i dollar 200 kut a rak samh ka pu nih thei sual lo ka nolh ta lai. Ka hin Pu Mon a kawi kan pu kan Chinland Club Chairman Ṭhing a simi Pu Bawi Cung nih dollar 200 a rak rawn i ka kawi caah 100, Cincin caah 50, Khunkhun caah 50 tiah laksawng a rak kan pek i kan i lawm tuk hringhran Pu Bawi. Pu Bawi hi laksawng a kan pek lengmang atu lawng si lo, a kan pek peng. E Bawipa tu nih a le zan thluachuah in pe ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan zapei kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm. Pu Bawi cungah kan i lawm tuk hringhran. Pu Muan hi a line ṭha lo i update ka tuahmi zong kha thei rih lo kho men ka chim ṭhan te lai. Kan ka lawm pawl. Pu Man hi kan aw thei kho ti lo a line a tlau pah lengmang cang i kan chairman hlun si Pu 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 Bawi hi kan keimah sinah a rak kuat te lai i keimah zong nih kai kuat chin te ko hna lai nan laksawng pawl kha i Kan i lawm. Ah, Pu Man cu biahal kan van duh i zeitindah si lai? Hla cun ma kan peh lai. Kan van hngak ta lai. Chikkhat te van hngak ta ko hna usih law. Dollar 300 aa duh rih. Mah hi laksawng lawng te si atu kuatmi hi. Ah, Pu Mon hi ka kawi ca ti cu mu. Cun 100 si. Cincin ca 50, Khunkhun ca 50, ralkap hna ca aa tel rih lo. Mah ca cun dollar 300 cu kan bau ṭhiamṭhiam rih. Pu Mon kha na vun lang kho lai maw? A lai hi a thi ma si hnga? Okay. Line ka taih ma kong mu no. Ha. Mipi pawl vei ral zei ruang ah dah kan ral CNF CNA he a ṭhawn khawh lo hei ti pawl kha tu hi kan vun hal lai i ṭha tein siselaw Cin Cin nangmah nih hla na vun kan sak piak ah ṭha ko lai. Zei ngaingai kanmah nih kan chim ahcun an kan tlik tak dih lai i hla tu kan sak piak la Cin Cin le vei khun khun hla a leh cian an sa lai i voi khat sak ah ho sak caan dah tangka tam deuh lut ti zong herh cun cuai kan thlai lai i capo biatak tiah mah khan nan rak i zuam ve hau mipi pawl 300 tlinnak ding caah mu 300 lawng kan bau ko cu 300 nan kan kuat ahcun kan ngol ko lai. Tuman kan vun hal lai i siseh chinchin ka lawm. Lapsawng hna kan dang ve ko tuah ngat lapsawng zong kan ngai tuk cang i. Lapsawng a thlummi ei lio ah thak bre tu ala alo salai. Zan dang tu lapsawng kha cu vun sa ko sela Pathian hla lei deuh kha vun kal lio si ca khan Hawikom ṭha timi ka rak sak ve lai kei zong. Si si. Kei ka fa veinak lamthluan ka zoh ah Ngeichiat mitthli chung zelhnak lam a si. Ka hmuh le ka tonmi thil vialte zong lawmhnak pe khotu an um lo. Hawikom ṭha ka timi vialte hna zong lawmhnak pe khotu an um lo. Jesuh lawng kei ca hawi ṭha bik a si. Har le ngaihchiatnak caan zongah A ka umpi i a dawtnak bia sung Baibal thiang in a ka hnem ee. Vawlei chawhlawn le sui le ngun man sung hawikom ṭha bik ah ka rak ser nain cu thil in hnangamnak ka hmu kho lo. Vawlei le van sertu Bawipa, nangmah lawng kei ca hnangamnak na si. Jesuh lawng hawi ṭha bik a si. Jesuh lawng kei ca hawi ṭha bik a si. Har le ngaihchiatnak caan zongah a ka umpi a dawtnak bia sung Baibal thiang in a ka hnem ee. Fimnak le thiamsang bawi lianngan hna zong hna ngamnak tu ah fuh in ka panh hna. Sisehlaw hnangamnak ka hmu kho lo. Jesuh tel lo cun ka nun hi himnak le lawmhnak tling ka hmu kho lo. Jesuh lawng hawi ṭha bik a si. Jesuh lawng kei ca hawi ṭha bik a si. Har le ngaihchiatnak caan zongah a ka umpi a dawtnak bia sung Baibal thiang in a ka hnem ee. Baibal thiang in a ka hnem ee. Hello. Si. Ha tuk. Dollar 300 lawng aa lu aa duh e cin cin van sak lio khan a lut ko. E a tling deuh rih lo. Mipi pawl hi kan puman kan vun han lai i puman zaangfah tein na aw kha rak i rak i chuah ti lai. Mah hi si an in halmi cu tu kum nga chungah zei ruangah dah nan i fun khawh lo hmunkhat ah nan ṭan khawh lo nan i fun khawh lo zeidah dawn khantu bik si timi kha an bia biahalnak cu si. Tu tiang ah hin nan i fut ral le kan tu ṭi nan ti fawn. Sinain a chung taktak ah i fun khawhnak ngaingai kha von comment taktak ngaingai nan kal kho lo tiah khan an ti. I cucaah cun hihi zeidah dawn khantu bik zeidah a poi bik atu bantuk dirhmun te hna hin tah i fun CNA ah luh dih hei ti bantuk te hna zeiti tal in um khonak nilan a um maw a lam a um maw ti kha si. Cute cu biahalnak van si ko seh law. Oh, kan miphun cu miphun sinak ah kan fa tuk rih. Cun kan thiam bik hi bu ṭhen ko i biaknak lei zong ah bu chuah bu ṭhen atu CDF zong ah ma ko. Bak kha si ko. CDF zong hi hi tiin kan ṭuan ṭi lai kan ti zong ah meeting cu voi zahra cu kan ṭhu lai i aw an ti ko na a tak ah an ra kho lo. Khakha a bik in cun raltuk timi le hriamtlaih timi cu discipline hi a lian tuk cu aw sikan hi khi pawl khi CDF nih an chei lo. Kan mi ralkap cu chunzan tho kal cu CNA cu ani cu tu khi raltuk zong khi ka theih dan ah cun fawi tein an i fial kho rua lo. Bak amah le bu cio te um khe an hna ngam ko. Kan miphun ah na hei zoh ko law biaknak in aa hruai deuhmi miphun kan si tiah kan biaknak zong kha he chate an tiang bu deuh cio deuh kan uar tuk rih tikah hi ti hi miphun ca a biapi e i fun hna usih law kal ti hna usih law ral hi tu ti hna usih law ti hi cu an lungpiang ko an theih cio ko na a tak ahcun zeidah dah si ti kha anmah hal hna law ka ti a zei khi kannih cu tu kan chim lengmang bantukin international kan si ram rei ram paoh hi kannih cu rian kan kal kho dih kan i pehtlai peng cu. Cuve bantukin atu hi Asian si ko seh atu hi tainta vialte zong ah hmunkhat te kan kal ṭi i pakhat a kalmi kan si tikah kannih cu ṭha tein kan miphunpi hi kan kham peng ko ṭuan ṭi ding hi. A bik in raltuk zong cu kan chim peng ko hi kan the kai si mun vang kai u law ral tu hi tin si ti zong ah an theih ko an theih tik cu an rat lo kha cu an mah tuk hei hal te hna u law cun atu hi update cu nizan kha tunzang cu phan rih lo i ralhrang cu lam i an thuat hna i a khuate pawng ah khan i kahnak cu um len nizan na vanlawng in bomb rak thlak i zafanang kan him ko. Tu Chuncung Chuncung tu kha cu Chuncung khua kha cu inn ṭha ṭha kha cu an khangh pah dih. Cun a tanglei ah ralzaam i ummi vialte kha atu hi an auh hna an ti. Pastor te an auhter hna zeihmanh kan ti hna kan i ti hna la lo rak ra ti kha an lemsoi tha hna lio te si ti si ko hi an bik thawngpang cu siseh kai lawm. Second kut kan beng lai. Siselaw mipi pawl a hihi a donghnak lei ah kan kal pah ko hna lai i tuzan cu biahalnak dangdang tampi kan tuah ti lai lo i cincin nangmah nih zaangfah tein update kha zeizat dah kan hmuh total update kha vun kan eh keimah nih update ka van tuah ta lai a cung ta ti kha i mah hihi mah hihi na rak fonh chih ahcun tattat tein na fonh chih khawh ahcun a ṭha hnga a cung ta te kha. Hin si Colum uh, Columbus, Ohio Chinland Club i an vun thawhmi kha update ka vun tuah lai. I Pu Duh Cung Nung dollar 1100 cun Pu Tial Za Iap 1200 Pu Dawt Cung Lian 1200 Pu Van Sui Uk 2500 Pu Tum Lal dollar 1000 Pu Joel Van Joel Van te chungkhar dollar 5000 cun Calvary Chin Baptist Church dollar 8000 cun Emmanuel Chin Baptist Church dollar 80000 hi cu kan rak update cang rua ka ti hihi a tang thong sawm eh 80000 hi kan update rih lo si mai hi si i Columbus, Ohio cungah lunglawmhnak tampi kan ngei kan i lawm tuk timi kha kan kut van beng ta hna usih. Kan beng lai. Tuzan cu tampi a chuak. Puman a tha nuam lai. Chinchin kanmah zong kan tha nuam. A cunglei kha kan fonh piak chih te law. Cun mah dih cun vei zeizat na si timi kha na kan thanh te lai i cucun kan caan kha a khun nih donghnak lei ah kan kal te lai i puman a donghnak ah mipi sin biacah na duhmi tete nangmah laksawng na kawi zong nih khan laksawng aan pek. Pu Bawi Cung Pu Bawi nih khan dollar 100 laksawng a rak kan kuat. Na line ṭhat lo lio khan kan update na thei sual lai lo. Mah cute cu kan van in chim i laksawng 200 an in pek pakhat kha ṭial tling si rua ka ti. I ka palh sual kho men. Mah ca cun mipi sin lunglawmhnak te kan miphun sin forhfialnak te van chim ta law mah dih cun Cincin nih update a kan tuah lai i khunkhun nih a donghnak a kan tuah piak te lai. Siseh puman nangmah sin ah caan ka van chanh ṭhan. Siseh kai lawm pumpak in kutin a komi siseh fale kip siseh pumpak ceu hi phun le ral nan ve ke chim peng i hi bantuk tein miphun le ram ca le rianṭuan mi ca tiin hehchet a rak thawh khomi Khrihfa unau nu le pa nau le cungah bi ka nei atu lio cu kan lungdong lo. Ral a tumi kan lungdong lo, na lungdong fawn hlah u. Pathian kan lei ah ṭang ko. Pathian nih kan umpi ko. Kan miphun hi harnak caan si ko zongah. Hello. In aw kan theih ko. Oh, hi bantuk caan in nan rak ṭan cio tikah ka tha. Miphun i nan dawtnak, miphun nan tlaihchannak, ram nan dawtnak le hi Khrihfa dawtnak kha nan rak langhnak a si timi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Pakhat te hika hmun ah chim ka duhmi cu hi refugee siseh ralzam seh a dangdang he nan bawmh hi a ṭha ko na kan theih awk ding cu atu bantuk refugee tuahtermi a hrampi kan phongh lawng la hi na i kan tei lawng ah hi pawl hi um kho lai lo. Mah caah cun hihi a um lo ding ah ding ah khan nan lungthin, nan ruahnak, nan thazaang, nan chawva atu lio cu teinak kan hmuh ko lai. Kan tei hrimhrim ko lai. Hohmanh lungdong lo tein miphun rian ah Pathian rian ah lungdongh lo tein lungrual tein khakha kan ṭi lio caan bik si caah atu zongah CBA vei a tim lo ral a tang ah cun ral kan tu ti peng ko kan CDF pawl he atu cu PDF zong an kai ve i te khan si caah khi kan lei ah Pathian um ko. Mah lawng hi ka chim khawh ee. Hi tluk vanlawng atu zong cu tunzang zong a ṭhuat le kan him ko. Pathian zaangfahnak. Atu Hakha Chuncung zong si ko. Hi tluk an man le ne ci an rak ṭhuat fawn i kha cungah hi kan him ko. Pathian nih kan miphun nih an kan umpi ko. Mah cu Pathian umpimi miphun kan si zia kha nan sinan tete khan ka duh. Mah ca cu a tak cungah lungdong lo te atu bantuk in he tiah rak ṭang cio ko hna u sih. A nungmi Pathian tlaih bu tein rian kan ṭuan. Si. Dih bak ve. Ah, ṭha ko. Nupi pawl kan i lawm tuk e. Keimah zong kaa laklawh lengmang ve. Kan i laklawh na. Siseh, cincin nangmah nih update total hei ti bantuk vai kan ti law, a donghnak kha kan tuah piak te ko law. Eh, tarik kha. Si, nangmah nih a dih ko rua. Puman kha a dih ko rua na chimmi kha. Nangmah. Oh, siseh, cincin nangmah nih update vun kan tuah piak law, cun total ti kha vun kan thanh law, cun a donghnak zong kan tuah piak beh law law te law kha lawm. Siseh, hla ka sak chungah khan dollar 200 te rak lut chap e. Par Ṭha Chin Sung dollar 100, cun James Lian Bawi dollar 100, dollar 200 rak lut chap e. Tuzan tlang au chung lawng i kan hmuhmi hi Dollar 3000 tal hmuh kan duh kan ti i total in 3000 le 300 le fang 12 kan hmuh. Dollar 3000 le 300 le fang 12 kan hmuh i petu vialte pumpak chungkhar nan cungah Pathian nih le zan thluachuah in pe ko hna seh kan i lawm tuk hringhran. Cun tunai u pawl nih update mi Columbus kha an rak pekmi kha ka rak total chom i dollar 10000 ka rak chuah i atu zan ah mipi sinah mipi nan thazaang zeitluk dah si tiah kan thanh khawhmi nan tuahsernak nan langhtermi hi dollar 10000 le 30,000 le 300 le fang 12 a si. Dollar 10000 le 30,000 sorry si ka palh dollar 10000 le 30,000 le 300 le fang 12 a si. E kan i lawm tuk lunglawmhnak zapei kan vun beng ṭhan ta hna lai. Kan i lawm Bawipa nih ngandamnak thluachuah za he lam in hruai chin hna seh nan hlawt hlawhtlinnak zong in pe chin hna seh ti kha vun chim chih ka duh. E tuzan Chinlung Media tlangaunak ah a rak kan telpitu bia ṭhaṭha rak kan ruahtu thazaang a kan petu kan upatmi kan bochanmi kan pu Pu Mon na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih kan ram le miphun caah nun sau ngandamnak he lam in hruai chin seh. Cun Chinlung Media tlangaunak thazaang a kan petu like and share a kan bawm zungzaltu nan si ah chawva in miphun a dirhkam zungzaltu mipi nan si ah nan zate cungah kan i lawm tuk hringhran ti zong kha vun nawl ṭhan kan duh. Tuzan kan tlangaunak cu hi vial in kan rak dongter rih lai i Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai i US lei nithum zan kanmah Asia lei in cun nilini zingka ah dam le lawm tein kan i tong ṭhan hna lai. Kan miphun caah kan ṭuanṭi ṭhan hna lai tiah kan bia ka vun dongter i kan orhlei kut kan thlir lai kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law kan i lawm tuk hringhran.